klawisze mają w sobie coś niezwykłego. Dotyk, dźwięk, precyzja, która pozwala wyrazić tak wiele, niezależnie czy służą do tworzenia harmonii, czy do pisania kodu, tworzenia treści, albo właśnie do zdobywania absolutnej przewagi w grach. A te klawisze tutaj są pod tym względem naprawdę wyjątkowe. Cześć, witajcie na kanale Chip Polska. Bierzemy na warsztat klawiaturę, która wzbudziła u mnie ogromne emocje. Keychron K2HE. Dlaczego? Bo to nie jest zwykły mechanik, to bezprzewodowa klawiatura z przełącznikami magnetycznymi. Sprawdźmy, co dokładnie kryje się w tym modelu. W wersji w pełni złożonej, bo są też wersje do samodzielnego montażu, oprócz samej klawiatury w pudełku znajdziemy kabel USB-A do USB-C, odbiornik USB-A 2,4 GHz, specjalny adapter przedłużacz do odbiornika, warto go użyć dla najlepszego zasięgu i niskiej latencji, umieszczając odbiornik blisko klawiatury. Jest też narzędzie 2 w 1 do zdejmowania keycapów i przełączników, śrubokręt, klucz imbusowy oraz oczywiście dodatkowe keycapy do dostosowania układu między macOS a Windows. Sami przyznacie, solidny zestaw na start. Keychron K2HE to klawiatura w formacie 75%, co oznacza 84 klawisze. Mamy rząd funkcyjny oraz strzałki. Wśród elementów konstrukcyjnych warto wymienić aluminiową płytę montażową, piankę wygłuszającą, piankę EPDM, folię PET na spodzie obudowy oraz silikonową matę na dno. To sugeruje przemyślaną konstrukcję pod kątem akustyki i feelingu. Co więcej, niektóre wersje K2HE mogą posiadać eleganckie drewniane wstawki po bokach obudowy, tak jak ta, dodające unikalnego charakteru. Na lewej krawędzi obudowy znajdziemy kluczowe elementy sterujące. Jest tu port typu C do ładowania i trybu przewodowego. Obok niego mamy dwa suwaki. Pierwszy to przełącznik systemu operacyjnego Mac iOS lub Windows Android, a drugi to przełącznik trybu połączenia z 3 pozycjami 2,4 GHz, cable oraz BT. Prosto i funkcjonalnie. K2HE oferuje 3 tryby połączenia. W przypadku Bluetooth należy przełączyć suwak na BT, i aby sparować nowe urządzenie przytrzymujemy klawisz FN 1, 2 lub 3 przez 4 sekundy. Wskaźnik kanału Bluetooth zacznie migać, wtedy wyszukujemy na swoim urządzeniu Keychron K2HE i łączymy. Można sparować w ten sposób do 3 urządzeń i przełączać się między nimi krótkim naciśnięciem FN plus klawisz 1, 2 lub 3. Łączność bezprzewodowa z użyciem częstotliwości 2,4 GHz. Wtedy podłączamy odbiornik najlepiej przez przedłużacz do portu USB w komputerze. Przesuwamy suwak na klawiaturze na pozycję 2,4G. Połączenie powinno nastąpić automatycznie. W razie problemów dostępna jest kombinacja FN plus klawisz 4. Przytrzymać przez 4 sekundy do wymuszenia parowania z odbiornikiem. Mamy też tryb przewodowy. Przesuwamy suwak na cable i podłączamy klawiaturę do komputera kablem USB-C. W tym trybie klawiatura jest zawsze aktywna, nie wchodzi w tryb oszczędzania energii i jednocześnie ładuje swoją wewnętrzną baterię. Sercem K2HE są przełączniki magnetyczne, a konkretnie Gateron 2.0 Hall Effect. Kluczowe są możliwości konfiguracji za pomocą oprogramowania Keychron Launcher. To aplikacja webowa dostępna pod adresem, który widzicie teraz na ekranie. Działa w przeglądarce Chrome, Edge i Opera. Co ważne, działa tylko wtedy, gdy klawiatura jest podłączona do komputera kablem. Launcher pozwala na m.in. remapowanie klawiszy, regulację punktu aktywacji. To jest kluczowa cecha przełączników Hall Effect. Przypisywanie wielu komend do jednego klawisza, czyli tak zwane makra, a nawet tryb kontrolera do gier. Klawiatura posiada również imponujące podświetlenie RGB. Sterujemy nim za pomocą kombinacji klawiszy FN. Warto też wspomnieć o budowanej baterii o pojemności 4000 mAh. Czas ładowania przez port USB-C to około 5 godzin. Do ładowania zalecane jest użycie zasilacza 5V na 1 A lub portu USB 3.0. Podczas ładowania świeci się czerwony wskaźnik, po naładowaniu zmienia kolor na zielony. W trybie bezprzewodowym działa tak zwany auto sleep. Po 10 minutach bezczynności wyłącza się podświetlenie, dowolny klawisz się przywraca, a po 30 minutach klawiatura przechodzi w głęboki sen i rozłącza się. Wtedy klawisz spacji budzi ją i ponownie łączy z komputerem. Podsumujmy mocne strony Keychron K2HE. Przede wszystkim przełączniki magnetyczne Gateron Hall Effect z zaawansowaną konfiguracją, 3 tryby łączności, Bluetooth Multi-Device niskoopóźnieniowy 2,4 GHz oraz USB-C. Wysoka jakość obudowy, czy wysoka jakość konstrukcji, dobra jakość wykonania. Mamy tu w końcu aluminiową płytę, keycapy,
klapy, PBT, warstwy wygłuszające, opcjonalne drewniane akcenty, to zdecydowanie robi wrażenie. Pełna kompatybilność, Mac Windows z dedykowanym przełącznikiem i keycapami. Mamy też bogaty zestaw akcesoriów, w tym oczywiście dongle 2,4 GHz oraz adapter. Pojemna bateria 4000 mAh i ładowanie przez USB-C, konfigurowalne podświetlenie RGB, no i 4 warstwy programowalne plus 3 profile Hall Effect. Są też oczywiście i słabe strony, jakie mogą być potencjalne wyzwania. Zaawansowane funkcje zwykle oznaczają wyższą cenę, a w tym przypadku mamy do czynienia z kwotą 699 zł. Poza tym dosyć stroma krzywa uczenia, bo konfiguracja w launcherze, warstwy i profile mogą wymagać nieco czasu na opanowanie. Launcher niestety działa tylko po kablu, więc musimy podłączyć kabel do konfiguracji i to może być dla niektórych niewygodne. No i układ 75%, jak zawsze to jest kwestia przyzwyczajenia dla użytkowników pełnowymiarowych klawiatur i warto dodać, że nie mamy tu klawiatury numerycznej, która może mieć znaczenie dla niektórych. Dla kogo jest więc Keychron K2HS? Zdecydowanie dla wymagających użytkowników, którzy szukają najwyższej elastyczności i możliwości personalizacji. Gracze doceniają niskoopóźnieniowe 2,4 GHz i funkcję Hall Effect. Profesjonaliści i entuzjaści skorzystają z trybu Bluetooth Multi-Device, kompatybilności Mac Windows i zaawansowanego oprogramowania. To klawiatura dla tych, którzy chcą mieć pełną kontrolę nad swoim narzędziem pracy i rozrywki. To tyle, jeśli chodzi o przegląd funkcji Keychron K2HE. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o możliwościach tej klawiatury. Jeśli nasza recenzja była pomocna, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.